6. Levítico capítulo 6, vamos a leer un solo versículo allí. Levítico capítulo 6, verso 12. Una palabra que el Señor puso en mi corazón estando por allá, en aquellos lugares, sentado y meditando. Quiero compartirla con ustedes. Creo que es propicia para estos días, para la vida del creyente, para la vida de todos los que estamos en este lugar. Cuando tenga, puede decir la señal de costumbre. Ok, leemos bajo la bendición del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Dice a la letra, capítulo 6, versículo 12: el fuego encendido sobre el altar no se apagará, sino el sacerdote pondrá en él la leña cada mañana, acomodará el holocausto sobre él y quemará sobre él las grosuras de los sacrificios de paz. El 13 dice: el fuego arderá continuamente en el altar, no se apagará. Usted puede repetir conmigo ese último versículo. Dice, mire, el fuego arderá continuamente en el altar, no se apagará. Padre, en esta hora, Señor, te adoramos, te bendecimos, Dios. Padre, conforme tú pusiste esta palabra en mi corazón, te pido, Señor, que tú trates con todos los corazones que se encuentran en este lugar. Padre, hoy queremos que ese fuego se encienda. Padre, no sabemos, Señor amado, no sabemos, pero queremos más de tu presencia en esta hora. Bendice esta tu palabra, Señor. A ti sea la gloria, la honra, por los siglos de los siglos. Amén. Usted puede tomar asiento, por favor. No sin antes, permítame saludarle, que Dios le bendiga, Dios le guarde. Le doy gracias al Señor por sus oraciones, gracias porque permitió que fuera y llegara a este lugar con bien. Sí, dice que el ángel de Dios acampa alrededor de los que le temen y Él los defiende. Sí, le doy gracias al Señor porque me permitió estar en aquella tierra predicando el evangelio del Señor, trabajando en secular y en la obra también del ministerio. Sí, le doy gracias a Dios porque conocí muchas personas, conocí muchos hermanos que desconocía, porque son hijos del mismo Padre. Recibo un cordial saludo también de todas esas iglesias que tuvieron la oportunidad, el privilegio de tenernos y que nosotros pudimos compartir la palabra allí. Le doy gracias a Dios porque fue una honra para nosotros pues estar allí compartiendo la palabra, sí, en distintas iglesias. Gracias al Señor, la palabra fue propicia a la iglesia, porque uno de los testimonios, pastor decía, hoy estaba orando por algo así y el Señor confirma hoy la palabra. Por eso que Dios no se equivoca, ¿sí? Y creo que la palabra que Dios trae hoy para nuestros corazones, porque también es para mí. Una vez que yo ministro, también soy ministrado, al igual que usted. Le doy gracias al Señor también porque, oye, a pesar de todas las cosas, todas las personas que nos invitaban a predicar, pensaban que uno iba con un reporte negativo de nuestra nación. A pesar de que nuestra nación está pasando por una circunstancia bien difícil, ¿sí? En todos los ambientes y todos los que estamos aquí sabemos y no es ajeno a nosotros. En una oportunidad, creo que lo compartí el martes, fui a predicar en una iglesia y el Espíritu Santo trató conmigo pues, respecto a esto lo que muchas personas, no, que venimos de Venezuela, que Venezuela está así, que Venezuela está asado, que oye, y una lloradera. Nosotros no somos portadores de malas noticias. Nosotros no somos portadores de llorantina ni nada por el estilo. Nosotros somos portadores de buena noticia, del evangelio, del santo evangelio de Jesucristo, del que venció la muerte, del que dio vida. Nosotros somos portadores de una palabra de vida. Por eso en ese instante el Señor trató conmigo, y esta palabra que pude darle a la iglesia es que Dios está usando esta situación para sacar a sus mejores guerreros. Porque es testimonio salir de esta nación en estos días. Es de testimonio salir de esta nación sin un medio en el bolsillo. Es de testimonio salir, ir y venir. Yo duré casi 7 días en ese autobús. Me bajaba en uno, me bajaba en otro y así sucesivamente. Pero gracias al Señor por sus oraciones. Gracias porque Dios me ha honrado. También me ha honrado hoy
y he venido a compartirle una palabra que él trató conmigo. Pues. Fíjese que esta palabra lleva por título la fogata. ¿Sí? La fogata de Dios. Mire, estuve yo leyendo algunas cosas. Creo que los exploradores van a ir conmigo con esto, porque ellos deben ser expertos en fogatas. Digo yo aquí, no sé. Dice, según lo que estuve leyendo, existen distintos tipos de fogatas según el uso que se le vaya a dar. Uno generalmente ve un montón de leño o de carbones y puede decir, eso es una fogata. ¿Sí? ¿Sí o no? Pero dice que hay distintos tipos de fogata. Dice que existen unas para dar calor, otras para calentar alimentos, otras para hacer señales de humo en caso de supervivencia, unos para iluminar, y otras fogatas siempre deben estar encendidas para dar el calor, para calentar alimentos, para hacer señales de humo, ¿sí? Cada una de estas fogatas tiene un nombre, yo no lo sabía, no sé si usted lo sabe, no sé si los exploradores también manejan estos términos. Dice que hay una fogata tipo estrella, hay una fogata tipo pirámide, hay una fogata tipo cruz, hay una fogata tipo corredor, en fin, un sinfín de fogatas. Yo simplemente veía un montón de leña ahí, eso es una fogata. Pero cada una de ellas tiene una función, ¿sí o no? Cada una de ellas hace algo específico. Ahora bien, mire, el diccionario define fogata que es un fuego que levanta una llama. Qué profundo, ¿no? Es un fuego que levanta una llama. Miren, yo creo que todos los que estamos en este lugar en algún momento de nuestras vidas hemos hecho una fogata. Por ejemplo, nosotros cuando vamos a los bautizos, bueno, yo tengo un bautizo que no voy, intentamos hacer una fogata, ¿sí o no? Cuando se hacen, bueno, o se hacían las famosas parrilladas. Se hacen, amén. Una mujer de fe, se hacen. Claro que sí, amén. Se hacen las famosas parrilladas. Pero ¿sabe qué? Cuando uno intenta encender ese fuego, a unos les cuesta y a otros no. Hay unas personas que tienen una habilidad de encenderlo inmediatamente. Por ejemplo, yo no tengo esa habilidad. Yo puedo echarle plástico, puedo echarle papel, puedo echarle gasolina, puedo echarle... y esto no prende. Pero hay personas que tienen esa capacidad de hacer encender esa fogata. ¿Te va conmigo? Dice lo que estuve leyendo, que para hacer una fogata necesitamos limpiar el terreno, acomodar el terreno, buscar el leño, buscar el carbón, encerrarlo entre piedras para que el fuego no se disipe, se mantenga el fuego. Ahora bien, el creyente, mire, nosotros como creyentes debemos entender lo necesario que es mantener la fogata encendida. Nosotros como creyentes debemos entender lo necesario que es mantener la fogata encendida. Para esto, yo quisiera darles algunos materiales que son necesarios para encender la fogata o para mantener una fogata encendida. Pero antes de darle los materiales, quisiera hacer una pequeña reseña o un análisis sobre el libro que acabamos de leer. Leímos el libro de Levítico. Dice acá, mire lo que dice: su autor generalmente aceptado es Moisés. Su nombre es derivado de la tribu de Leví. Hay dos palabras claves en este libro que son acceso y santidad. Usted puede repetir conmigo: acceso y santidad. Su contenido central va comprendido en las leyes divinas de Dios. Y su personaje central es el sumo sacerdote. Cuando usted lee el libro de Levítico, dice que el sacerdote ofreció el sacrificio, que el sacerdote quemó la grosura, que el sacerdote mató, que todo lo relacionado con fogata. ¿Usted va conmigo? Ahora bien, mire, el primer elemento que debe tener una fogata
es el carbón, un buen carbón. Yo quiero que usted me acompañe rápidamente a Zacarías capítulo 3, versículo 1. Zacarías capítulo 3, versículo 1. Zacarías capítulo 3, versículo 1 al 7. Ahí vamos a leer una pequeña visión que tuvo acá el profeta. Cuando lo tenga, usted puede decir amén. Mire lo que dice. Me mostró el sumo sacerdote Josué, la cual estaba sentado delante del ángel de Jehová, y Satanás estaba a su mano derecha para acusarle. Y dijo Jehová a Satanás: Jehová te reprenda, oh Satanás, Jehová que ha escogido a Jerusalén te reprenda. Hace una pregunta: ¿no es este un tizón arrebatado del incendio? ¿No es este un tizón arrebatado del incendio? Ya, la anterior, el 2. Sí. Ajá. ¿No es este un tizón arrebatado del incendio? Continúa. El otro. Josué estaba vestido de vestiduras viles y estaba delante del ángel. Y habló el ángel y mandó a los que estaban delante de él diciendo: quitarle esas vestiduras viles. Y a él le dijo: mira que te he quitado tu pecado y te he hecho vestir de ropa de galas. Mire lo que dice. Después dijo: pongan mitra limpia sobre su cabeza. Y pusieron mitra limpia sobre su cabeza y le vistieron de ropa, dice otras versiones, de ropas elegantes, de ropas de gala, de lino fino. Y el ángel de Jehová estaba en pie. Sigue el otro. Y el ángel de Jehová amonestó a Josué. Vamos a darle un momentico allí diciendo, fíjese que había una situación allí, había una visión, había una revelación. El ángel de Jehová estaba allí. ¿Con quién? Estaba al lado Satanás y estaba Josué, pero Josué estaba vestido de vestidura inmunda, de vestiduras viles, estaba lleno de pecado. Un sumo sacerdote para aquel entonces, un hombre que ofrecía sacrificio, un hombre que entraba al lugar santo, al lugar santísimo, había caído en pecado, había algo en él que no estaba bien. Fíjese que esto se estaba viendo en el mundo espiritual. Todo lo que nosotros hacemos se refleja en el mundo espiritual. Lo que somos hoy somos un reflejo de lo que usted es en el mundo espiritual. Lo que somos hoy es un reflejo de lo que usted es en el mundo espiritual, en la intimidad con Dios. Fíjese que allí estaba el adversario para acusarle. Dice que estaba vestido de vestiduras inmundas y estaba Satanás allí. Y cuando hablan de Jehová, usted sabe quién habla. Habla de una teofanía, de una representación del mismo Jesucristo en el Antiguo Testamento. Mire esto tan maravilloso. El mismo Jesucristo bajó a defender a un sacerdote. Dice: este no es un tizón encendido sacado de la brasa. Significa que había pasado con este amigo. Creo que se había enfriado. Creo que se había alejado. Y tenía el adversario para acusarlo. Mire, dice la Biblia que diariamente Satanás nos acusa delante del trono de la gracia. ¿Cómo está nuestra vestidura hoy? ¿Cómo está su vestidura hoy? Yo quiero que usted haga una pequeña reflexión y se examine allí. Porque mire, en el lugar santísimo no entraba todo el mundo. Entraba aquella persona que era solamente escogida por Dios para entrar allí. Había que hacer una serie de requisitos, había que hacer una serie de sacrificios, había que hacer una serie de rituales para poder entrar al lugar santo y después al lugar santísimo. Para entrar al lugar santísimo se necesitaba quitarse la vestidura que tenía el sacerdote. El sacerdote, ay, mi alma te alaba, había una vestidura que tenía que colocarse para entrar al lugar santísimo. Significa que hay que despojarse de todo para poder entrar a la intimidad con Dios. Hay que despojarme de todo conocimiento, de todo lo que yo llevo para poder entrar a la intimidad del santo que vive, del santo. Mire, él se quitaba toda su vestidura, no importa si tenía diadema, si tenía corona, si tenía el efón lleno de piedras preciosas, pero dice la Biblia que se descubría. Y otra cosa más compleja, dice que tenía que entrar de frente y salir de espalda sin darle la espalda, porque era liquidado. Mucha gente le da la espalda a Dios. Mucha gente agarra el altar y entran fresco, teniendo en su corazón, mire, es espiritual.
Nosotros somos espirituales. Yo no sé si usted lo cree, pero nosotros somos espirituales. Para pisar el altar nosotros debemos tener una intimidad con Dios. Debemos despojarnos de toda vestidura inmunda. Cuando hablo de vestidura inmunda, puede ser rencor, resentimiento, murmuración. La murmuración lleva al fracaso, la murmuración lleva a la destrucción. La murmuración es un arma letal de Satanás que viene a infectar al pueblo de Dios. La murmuración lleva a la decadencia espiritual. A la murmuración lleva a cerrar la comunicación con Dios. Pero fíjense lo maravilloso de esto, que estaba el Señor ahí defendiendo a uno de los suyos. Este es un carbón encendido sacado de la brasa. Yo no sé cuántos carbones están en este lugar. Yo no sé cómo, mire, tóquese así. Tóquese. Yo no sé cómo está su calor. Yo no sé realmente. Pero fíjese lo que dice. Mire lo que dice. El ángel de Jehová amonestó a Josué diciendo, ¿qué significa esto? Que le llamó la atención. Le llamó la atención directamente y le dijo, síguelo. Así dice Jehová de los ejércitos: si anduvieres por mis caminos y si guardares mis ordenanzas, mire lo que dice, también tú gobernarás mi casa, también guardarás mis atrios, y entre estos que están te daré lugar. Mire lo que dice: si anduvieres por aquí, solamente por aquí, por mis ordenanzas, y los guardares, yo te voy a dar lugar, yo te voy a dar posición, yo te voy a dar entrada. Es porque guarda, es porque te quita. Mira, el Señor quitó todo pecado, toda condenación que estaba establecida para nosotros. Un día cuando entregó su vida en la cruz del Calvario, fue el que ya estaba predestinado. Su vestidura está allí colocada para colocársela el día que usted dijo, sí, te acepto, Señor amado. Ese mismo día fue vestido de vestiduras blancas, fue vestido de vestiduras de gala. Ese mismo día, mire, dice que le pusieron mitra, un gorro nuevo, le dieron una identidad. Reyes y sacerdotes somos para Él, por su gloria. Somos reyes y sacerdotes. No importa el pecado, no importa, pero Él está aquí para decir, papá, un momentico, Él es mío. No importa lo que haya hecho, no importa si se ha tropezado, no importa si ha hablado, no importa si le ha fallado el mismo Señor, no importa. Él es grande en misericordia, Él es grande en amor. Mire, acompáñeme ahí. Segunda carta del apóstol Pedro, capítulo 9. Mire lo que dice ahí. En el Antiguo Testamento se apareció el mismo Señor y lo vistió ahí en el mundo espiritual. Ahora mire lo que dice aquí. Aleluya. Voy aquí. Mire lo que dice. Mas vosotros sois linaje escogido, real sacerdocio, nación santa, pueblo adquirido por Dios. ¿Para qué? Para anunciar las virtudes de aquel que os llamó de las tinieblas a su luz admirable. Vosotros que en otro tiempo no éramos, pero ahora somos. Yo no sé cuántos de los que están aquí son linaje escogido del Rey, del sacrificio eterno. Más que ahora, mire, que no éramos pueblo, pero ahora soy pueblo de Dios. Que en otro tiempo no había alcanzado misericordia, pero ahora habéis alcanzado la misericordia. Todos los días del mundo, cuando yo me levanto y puedo respirar, puedo decir, hoy me alcanzó tu misericordia. Hoy puedo ver la luz del sol. Hoy puedo respirar porque tú, Señor, me das la victoria. Él es el que levanta nuestra cabeza. Él es el que levanta bandera de victoria. Cuando usted duerme, usted queda en un estado neutralizado y queda en las manos de Dios. Cuando usted duerme, mire, si Satanás tuviera el poder, si Dios se descuidara de usted, usted no estuviera aquí. Mientras que nosotros dormimos, caemos en un estado ahí neutro. Pero dice la Biblia que el ángel de Jehová acampa alrededor de los que le temen, y Él mismo los defiende. Pero es Él, linaje escogido,
Nueva vestidura. Yo no sé si usted necesita renovar su vestidura hoy. Yo no sé si usted necesita que le renueven la mitra, su identidad en el reino celestial, en el mundo espiritual. Mire, los demonios ven. Ay, santo, mi alma te alaba. Los demonios ven si hay comunicación o no hay comunicación. Los demonios saben si usted ora o si usted no ora. Los demonios saben si usted lee, si usted no lee. Los demonios saben también, porque es el mundo espiritual. Por eso yo creo que es necesario que hoy haya una renovación de vestidura y de mitras, corona, que pueda identificarlo a usted como hijo del rey, que lo pueda identificar a usted como real sacerdocio. Denle un aplauso al Espíritu Santo, que está en este lugar. Mire, el segundo elemento que necesitamos para tener un buen fuego, repita conmigo, un viento a nuestro favor. O dígale al que está a su lado, un viento a tu favor, papá. Sí, un viento. Mire lo que dice el diccionario. Define que es una corriente o un ambiente agitado o circunstancia que influye en una situación establecida y puede hacer variar en algún aspecto un torrencial viento. Ahora bien, acompáñeme rápidamente al libro de los Hechos, capítulo 2. Capítulo 2 del libro de los Hechos. Mire lo que hace un buen viento. Capítulo 2 del libro de los Hechos. Dice, cuando llegó el día de Pentecostés, estaban todos unánimes, juntos, el otro. Y de repente vino del cielo un estruendo como un viento recio que soplaba, el cual llenó toda la casa donde estaban sentados, el otro. Y se les aparecieron lenguas repartidas como de fuego, asentándose sobre cada uno de ellos. Amén. Y fueron todos llenos, mire lo que dice aquí, y fueron todos llenos, repita conmigo, del Espíritu Santo, y comenzaron a hablar otras lenguas según el Espíritu les daba a que hablasen. Cuando llegó el tiempo del Pentecostés, mire, todos los que estamos reunidos en este lugar somos, es un símil, como una buena fogata. Somos como una fogata, somos la fogata de Dios encendida. Cuando llegó el tiempo del Pentecostés, dice que se unió el fuego y el viento. Algo imparable. Cuando se une el fuego con el viento, estos dos elementos. Usted no sé si ha visto estos cerros cuando se prenden. Cuando se enciende ese fuego, hay un solo combustible. El combustible mayor ahí es el viento. Cuando sopla el viento, se agita la llama, se agita la candela y es indestructible. Cuando llegó el Pentecostés, descendió como viento recio sobre todos los que estaban allí. Salieron a predicar el evangelio, salieron a evangelizar con esa llama, con esa candela, hablando lenguas nuevas, con una llama. Mira, dice que había una llama sobre ellos que quemaba todo por donde ellos pasaban, quemaban y estremecían el lugar. No le importó al imperio romano, no le importó que estaba levantándose todo, sino que fueron a predicar, fueron llenos del Espíritu Santo de Dios. Hoy es necesario que ese fuego sople el Espíritu Santo de Dios sobre nuestras vidas para poder salir a evangelizar, para poder salir a quemar toda obra del diablo, para poder salir a estremecer el reino de las tinieblas, para poder salir sin miedo. Esta gente no tuvo miedo, esta gente fueron llenos del poder del Espíritu Santo y estremecieron la ciudad, estremecieron una, otra y otra región, porque descendió el Espíritu Santo en una de sus figuras como viento recio y descendió y llenó todas las casas. Mire, cuando apareció el Espíritu Santo en el Pentecostés, en el tiempo antiguo, en el Antiguo Testamento, ungían a las personas y ungían instrumentos para adoración, para apartarlos para Dios. Hoy es el Espíritu Santo que unge.
Es el Espíritu Santo que reposa sobre nuestras vidas. Yo no sé, mire, yo no sé cuál es el tiempo que usted tiene que no habla en lengua. Yo no sé cuál es el tiempo que usted tiene que no ha avivado la llama. Yo no sé cuál es el tiempo que usted tiene pidiendo, Señor, yo quiero de ese fuego. Mire, cuando nosotros vamos a darle una palabra a alguien, yo he tenido la experiencia, y no es por vanagloria ni por jactancia, es una oportunidad. Hay un amigo mío que el hombre es asesino, y el hombre está acostumbrado a matar personas, y sobre él mora un espíritu de homicida. Y en una oportunidad yo me lo conseguí y lo abracé. Y yo sentí delante de Cristo que de mí salió algo y lo arropó. Y él se echó para atrás y se despelucó el cuerpo y me dijo, oye, me dijo así en lo malandro, tú portas el carro serio. Me dijo, tú portas el carro pesado. El Espíritu Santo está sobre mí, por cuanto me ha ungido para dar buenas noticias, para llevar libertad a los cautivos, para poner la mano sobre los enfermos, para romper cadenas en su nombre. Pero eso yo debo creerlo, que el Espíritu de Dios está sobre mí. No fui yo, fue Él. Es por su gracia, simplemente somos instrumentos. Y me dio risa, ¿verdad? Porque el hombre me dijo, oye, tú portas el carro pesado. Yo le dije, eso se llama Espíritu Santo de Dios. ¡Aleluya! Nada más. No soy yo, es Él. Y usted también puede hacerlo. Amén. Aleluya. Mire, segunda carta del apóstol Pablo a Timoteo dice, no lo busque, yo lo leo aquí. Es un consejo que le da el apóstol a Timoteo, dice, por lo cual te aconsejo que avives el don de Dios que está en ti por la imposición de mis manos. Él le dijo, por lo cual te doy un consejo, Timoteo, que avives el don de Dios que está en ti. Aleluya. Fue colocado un don, el don de Dios sobre usted. Amén. Cuando usted dijo que acepto. Allí entra el sello de su maravilloso Espíritu Santo. ¡Tácate! Ya usted no es propiedad de allá, usted es propiedad del reino. Usted es propiedad del Rey. Ya usted tiene dueño, se llama Jesucristo. Él es su dueño, Él es su propietario. Él lo compró a precio de sangre. Él está aquí para decirte, hoy hay vestiduras nuevas. Hoy yo creo que hoy es un día de fiesta. Yo creo que Satanás hoy se está revolcando. Aleluya. Mire, el tercer elemento que necesita una fogata de Dios para que arda perpetuamente es el aceite. Nosotros humanamente conocemos distintos tipos de aceite, miles de aceites. Bueno, hoy en día no se ve casi aceite, pero conocimos aceite, ¿verdad? Aceite de Ana, aceite no sé qué, manteca de los 3 cochinitos, ¿sí o no? Muchos aceites. Yo me acuerdo que agarraba un pedazo de pasta, le echaban en el sartén y se volvía nada, manteca. Sí, todos conocemos aceite, distintos tipos de aceite, los que manejamos, el aceite del carro, hidráulico, 2050, qué sé yo. Pero este aceite, mire, en el tiempo antiguo, cuando el Señor da las ordenanzas para que ardiera la llama perpetuamente en el altar, ¿sí? Dice que mandaba a exprimir, ¿sí? Estas aceitunas puras. Decía que las metía en la prensa, ¿sí? Y sacaba el mejor aceite. Era para que ardiera perpetuamente la llama, ¿sí? Era un proceso duro. Era un proceso que estas aceitunas vivían, que estas aceitunas podían ser exprimidas para sacar ese mejor aceite. Creo que nuestro Señor Jesucristo, cuando estuvo allá en el monte, también fue exprimido. También sacaron del mejor, su mejor esencia para dárnosla a nosotros. Sí, ese día que estaba allá, no sé si usted se acuerda cuando dijo, Padre, si es posible, pasa de mí esta copa, este proceso, esto es lo que viene. Ya él sabía lo que venía, pero ¿qué dijo? Pero como no es mi voluntad sino la tuya, dale. Sí, repita conmigo, no es su voluntad, es la de Él. No es mi voluntad, es la de Él. No, en serio, no es la voluntad mía, es la voluntad de Él. Por eso usted y yo estamos aquí. Por eso usted y yo estamos siendo procesados. Por eso usted y yo estamos siendo pasados por la prensa.
Por eso usted y yo estamos siendo machacados. Mire, muchos son lacerados, murmurados, criticados, pateados, desplazados. Yo no sé cuál ha sido su proceso, pero déjeme decirle que en ese proceso Dios va a sacar lo mejor de usted. Dios va a sacar lo mejor de usted. Allí en esa prensa, en la prensa, ahí necesitamos estar en la prensa, donde Él va a sacar lo mejor de nosotros. ¿Sí? Hoy en día el Espíritu Santo es el que nos unge, es el que nos santifica, es el que nos aparta para una labor. ¿Cuál es la labor? Llevar las buenas noticias de salvación donde estemos. No importa la circunstancia, no importa la escasez, no importa nada. El apóstol Pablo decía: no me interesa nada, ni mi vida, salvo que yo sé que me espera es tribulación, angustia, hambre, persecución y muerte. Pero ninguna cosa hago caso, porque sé que la gloria que será revelada es mayor. A todos los que estamos aquí, los que fuimos apartados y ungidos para Él, para este trabajo. Sí, mire lo que dice Hechos 9. Hechos 9, capítulo 17. Hechos 9, capítulo 9, verso 17 dice: entonces Ananías entró a la casa y poniendo sobre él las manos, dijo: hermano Saulo, el Señor Jesús que se te apareció en el camino donde venías. Saulo, cuando usted lee la historia del libro de los Hechos y ve la persecución de la iglesia en capítulo 7, capítulo 8, capítulo 9, comienza este amigo, dice que mataba, perseguía, encarcelaba hombres, mujeres, niños, no comía coba de tamaño, de edad ni nada. Y este hombre era se podría decir un verdugo, ¿sí? Andaba aterrorizando al pueblo de Dios. Este hombre traía un camino, pero dice que el mismo Señor que se le apareció en el camino, sí, al aparecerse dice que quedó ciego, le borró la visión y lo encerró. ¿Sí o no? El Señor lo apartó, el mismo Señor lo apartó. Llévenlo para allá. ¿Sí? Usted ha leído la historia, ¿verdad? Dice que él duró allí. Entonces Ananías entra en un conflicto con el Señor. Pero mire, cuando usted lee los versículos anteriores del capítulo 9, dice: Señor, pero ¿cómo tú me vas a mandar para allá? Aquel hombre que está loco, que mata gente, tú me vas a mandar para allá. Ananías todavía no entendía el poder que había en él. El carro pesado estaba sobre él, pero él no lo entendía y se dejó intimidar por la fuerza de la tiniebla. Hoy en día muchos creyentes se dejan intimidar por la fuerza de las tinieblas, por la situación. Mire, el apóstol Pablo dice: no te dejes enrollar por el sistema que nos rodea. El sistema que nos rodea ahorita es fuerte, pero yo creo que el más fuerte es el que está con nosotros, el que habita en la eternidad, en la santidad, al santo que vive y reina. Él es más fuerte. Ananías no entendía el poder que había sobre él y dice: Señor, ¿cómo tú me vas a mandar para allá con este hombre que anda matando gente? Ve, porque me es necesario. Ya el Señor te había visto. Ya el Señor te había visto. Mire, antes que usted estuviese sentado ahí, ya el Señor lo había visto sentado allí, vestido de vestiduras blancas. Anda, porque me es necesario. Y dice que, mire, cuando usted lee, dice que usted me va a mandar para allá por donde este hombre. Pero cuando entra, dice: hermano Saulo, le cambió el vocabulario. Lo puede leer ahí. Dice, búscalo aquí. Hechos capítulo 9. En los primeros versículos, él dice: ¿cómo tú vas a mandar para allá por donde este hombre? Ajá. En el 13 dice: entonces Ananías respondió al Señor: he oído muchas cosas acerca de este hombre. Se expresó: oye, que este hombre es un asesino. Pero en el 17 dice: mire, fue entonces Ananías y entró a la casa poniendo sobre él las manos y le dijo:
hermano Saulo entendió el mandato, entendió la visión de Dios, entendió que Dios tenía un plan maravilloso para con él. Entendió que Dios había cambiado todo esquema, toda estructura, había quebrantado todo lo que venía asediando a la iglesia. Es necesario que usted entienda que fue escogido para hacer y trastornar las obras de las tinieblas por aquel que lo llamó a su luz maravillosa. Es necesario que el creyente entienda que hay un poder, dice Efesios 3:19, y aquel que es poderoso para hacer todas las cosas mucho más abundantemente de lo que creemos y entendemos, según el poder que actúa en nosotros. Esto es el Espíritu Santo de Dios. Dice que fue puesto sobre él las manos y al instante cayeron como escamas. O sea, le renovó la visión, le renovó la vista, le renovó su estado de vida. Mire, cuando la gente entra en el Evangelio, en este transitar, no es fácil, pero tampoco es difícil, porque el Espíritu Santo de Dios nos guía a toda verdad. El Espíritu Santo de Dios nos revela el pecado. El Espíritu Santo de Dios nos redarguye. El Espíritu Santo de Dios nos usa. Es necesario que hoy el Señor encienda este fuego. No sé de verdad cómo ha sido. Mire, todo este año ha sido un año de transición violenta en nuestra nación. Satanás está buscando de sacar los tizones. Mire, un tizón encendido es imposible tocar. Un tizón encendido es imposible agarrar. Por eso es necesario que usted no se aleje. Es necesario que usted entre más. Yo le invito a que usted se coloque de pie, por favor.